14e avec 10 points, Colomiers reste sur 4 défaites lors de ses 5 derniers matchs au moment de recevoir Béziers. Les Biterrois qui n'ont toujours pas pris de points à l'extérieur depuis le début de la saison. Et si elles veulent se replacer dans ce championnat, les deux équipes ont donc besoin de points et pour cela, il faudra dompter le vent qui s'est emparé de l'enceinte columérine. Et c'est contre le vent, justement, que Sébastien Poët a la possibilité d'inscrire les premiers points du match avec cette pénalité sur les 22. Et ça passe pour le demi d'ouverture. Colomiers ouvre le score et mène 3-0. Les Columériens qui sont mieux entrés dans ce match. Et sur cette touche à 5 mètres de la ligne biterroise, le ballon porté se structure. Et c'est en 2 temps que Colomiers fait la différence par ses avants. Un effort collectif récompensé par l'essai de Browning. D'un coup de pied tendu, Sébastien Poët transforme et Colomiers mène 10-0 au quart d'heure de jeu face à des Biterrois pour l'instant impuissants. Béziers inscrit tout de même ses premiers points par une pénalité de Porical sous les poteaux, mais n'y arrive toujours pas dans le jeu. A l'inverse de Colomiers qui joue tous les ballons et fait le siège du camp héroltais. Et sur cette mêlée à 5 mètres, les avants columériens font à nouveau la différence. Et sous les poteaux, Poët redonne 10 points d'avance aux siens, 13-3 pour Colomiers à la 25e minute. L'ouvreur que l'on retrouve dans le jeu cette fois-ci avec cette passe pour Voreta Maya à l'entrée des 22. L'ailier fidjien qui résiste à 3 plaquages et s'arrache pour aller derrière la ligne. Colomiers se détache au tableau d'affichage avec son 2e essai de la rencontre. D'autant plus que Poët poursuit son sans faute au pied. Et à la pause, c'est Colomiers qui mène logiquement face à Béziers 20-3 dans une rencontre à sens unique. Les Biterrois qui ne sont jamais parvenus à prendre la mesure du vent lors de ce premier acte et qui se doivent de réagir au retour des vestiaires s'ils ne veulent pas rentrer une nouvelle fois avec 0 point de ce déplacement. Mais l'entame de la seconde période reste à l'avantage de Colomiers qui va une nouvelle fois mettre ses avants à contribution avec un ballon porté dans les 22 adverses. Le Mol progresse dans les 5 derniers mètres. Les Biterrois ne peuvent rien faire pour contrer l'avancée si ce n'est se mettre à la faute. Les Columériens parviennent à s'effondrer sur la ligne et les arbitres décident d'accorder un essai de pénalité. 7 points supplémentaires pour Colomiers qui mène 27-3 et tient là le bonus offensif à ce moment-là. Mais avec l'apport de son banc de touche, Béziers va enfin se réveiller dans cette rencontre. Tout juste entré en jeu, Trussardi écarte pour son centre Rawaka qui libère après contact. Trussardi essaie ensuite d'y aller seul mais se fait reprendre à 5 mètres. On retrouve Rawaka qui a suivi et se joue dans la défense adverse pour aller sous les poteaux pour le premier essai de la SBH dans ce match. Suchier transforme d'un drop 27-10 pour Colomiers. Comme Béziers en première période, Colomiers ne maîtrise pas le ballon malgré l'appui du vent. Et sur cette mêlée dans les 22 adverses, les Biterrois vont à nouveau trouver la faille. Derrière sa mêlée, Trussardi voit la porte s'ouvrir et résiste au retour défensif pour aller aplatir. Le match est relancé, Béziers revient à 10 points. Dans le doute, Colomiers peut cependant compter sur la réussite de ses buteurs. Cazenave prend le relais de Poët avec la même justesse. Mené de 13 points, Béziers ne baisse pas les bras. Et sur ce lancer à 5 mètres, le ballon est pris par le premier sauteur. Le Mol se structure et enfonce la défense columérine. Et cette fois, c'est Meafua qui aplatit le ballon derrière la ligne pour le 3e essai de l'ASBH dans ce match. Un essai transformé par Suchier. Colomiers 30, Béziers 24. Et le score n'évolue plus dans cette rencontre. Colomiers décroche un précieux succès qui lui permet de se replacer dans ce championnat. Alors que Béziers de son côté repart bredouille malgré ses efforts en seconde période. Des efforts pas suffisants pour combler ses lacunes du premier acte.